ФАПИ представляет. Основано на реальных событиях. Этих людей вы можете встретить только в маршрутке. Так, очень деловой человек. Так, Султан, там завод чай молчу, давай. Сюда! Султан, чай молчу, я за чаще я слышу, давай. Оператор, вот этот услуг мне убери, он мне деньги берет, мне не надо его. Убери его, давай. Алло, водитель, это социальная остановка. Арцана, да колдин, совож. Проклятое место. Sana dom. Архана, да колдин. Artana dom. Аршина на холде. Arshina dom. Ардвижение на холде. Hardujeni o. Арцаймент на холде. Haruda qolduшу. Эй, это водитель, это стройка, я сундик на холде. Так, ладуал все, гейна. Иман Долтег. Талеш Дина, хар маршрутки водитель Шеханал Ашлах Эрвяву. Цундела, вай нохчиду, вай бусалду, Талеш Дина, вай тядуи, хаз гуладен, и ахштун дадалар кетишу. И де не алткул, и ахш дацалуш, хокчур вамесеншу. И модир дуана, су и ханал дахту, и пхитсвам, хаз далайштун. Кетишу. Дал иман собер лылы, масана. وشهر مرشد خاليزان دادوال خو ما قردو حالتي ايه سردار اوف فيلم كاثر ضحضم. Нетрезвый пассажир. سلام زعص خزيك متريو جيميوشكا خزيوشكا مو حيالي مطاعم خزيك سيوبو حميو اسبوع صدر مو بيوخسك بيوخسك ولا يوخسك على عيال بغتيريا سواوا سيكلا Хоdik лера, вау, ситарук. Водитель с тонким чувством юмора. Дим забартай, саму пнемата, оляр бал. ومر بقولك شو خينا بقول بيوخسك مو عارفونه يرسل تاخذ فرصه وقول بصوره حباش ضبوك اخش مش غورد صوت يتخذوش اخش مسر دعوش Это гей. Я цодеце. Крупная женщина. Мадет старую дойчан, бухтик вец, واحد سكين الله. ياي كمل عنو مرة السماح كانت خلالسة سيرتيفيكات الأورو شدو سواز ولا اسم سيازيا تصور نورمال نكمل كتروك تيوفنا لدنك لاسك شوية Я только ВКонтакте. ВКонтакте. Все прибольше, чем ВКонтакте. Союзя войско машины. Женщина, которая обсуждает молодежь. ويخزلي أدوار ليلة ما ديزنا ليلة أحاول تعك أقوى شكان حجل اليل شو إيمان دول شو غلق دول شو لامس مرخ أخطى ككراش محمد Надо класс старый. Баба, моя там на грузу. Вот и нахуй.
Юга 86 года юрса 심으실 비요치나 찌르르 시스터 타야는 서워요. 이렇게 나왔는데 일본에 가오도 내주고 지금 해도 이 사람이 내가 노력을 좀 해라. Так Бог видишь, положение, векется, а сошиться мне, проезд Davul havası kuzum. Gel. Davul bana şu. bu ne su, şu tüm doğru, şu. Ha şu tüm dat ya adeta davul havası. Süt sahumlu zorduşu keginak. Старый историк. Хосим разолчена Казахстана. Водитель затела. Свободу. Водитель! Да. Да. Какая камера? Грозненская маршрутка. Во всех частях города. Всего за 15 рублей.